Marku a lian 8 a neu 1 pan 10 tang 2na sungah, amaute in nek ding bangmah nei lo uh ahih ciangin Jesu in a nungzuite sam a, hih mite hehpihhuai sa hi cih Lai Siangtho tang bulphuh in ah tuni Pasian thu lungngaihna hanthotna a kipia hi hang. 1928 kum in Mother Teresa kum 18 pha ta hi. Tua kum mah in ah Loreto nungak siangtho sang ah novice nungak siangtho a suak ding hi ta hi. 1929 kum January kha ni 6 ni-in India gam Darjeeling ah sangsia sem hi. 1946 kum September kha ni 10 ni-in ah Calcutta panin ah a sangsia sepna Darjeeling ah meileng tuangin a ciah laitakin ah lampi ah lamnawl ah mizawngkhalte, mizawngkhal pente a muh ciangin ah hehpihhuai sa in ah amaute huh dingin a lungsim hong nei hi. Bek tham loin tua meileng tungah a tuan laitakin Pasian aw za a, tua Pasian aw in ah mizawngkhal pente kiangah keima min tawh nasem dingin kong deih hi, ci-in ah sapna aw ngah hi. Tua sapna aw a ngah ciangin a lungsim kikhel in ah a sangsia sepna Darjeeling panin khawl in ah lamnawl lampam lamkiu ah a muh mizawngkhal pente kiangah Pasian nasem dingin ah hong khensat hi. Tua bangin sep khuan, sep theih nading a ngah nadingin ah tungsiah lam panin khuan ngen in hong ngah ciangin nasep hong kipan hi. Tua nasep hong kipat ciang a kisam mahmah hi zatui zahate pen American Medical Missionary nungak siangthote kipawlna panin ah huhna hong ngah hi. Kuama thusim loh a kipampaih mizawngkhal pente kiangah na hong semin mizawngkhal pente tungah a nuntakna hong kipiakkhiatna pen Mother Teresa in ah meileng tungah a khualzinna pan Pasian aw a sapna aw a zakna pan hi. Topa Jesu in ah a nungzui dingte a sap ciangin ah upmawh le telmel lo in ah sam lo hi. Kum 30 sung hun la in ah ni 40 sung antang thungetna tawh hong kipan hi. Pasian in Moses kiangah Israel mite Egypt pan in ah Kanaan lam zuan dingin suahtakna ngah theih nadingin ah Moses a sap ciangin ah Moses in, Topa, kei pau awkpi, dangnal lopi, Pharaoh kumpipa kiangah Israel mite suahtak theih nading thugen dingin kei ka hi thei kei, ka aw awk hi, ka dangnal kei hi, a cih ciangin Pasian in tua ahih leh nang tang dingin a sanggampa Aaron in gen ding hi, ci-in ah Pasian Aaron sam hi. Pasian ama nasem dingin hong sap ciangin i hihna khempeuh, i siamna le i siam lohna, i kicinna, i kicin lohna khempeuh tel sinsen sa in hong sap ahih manin ah eite tawh a kituak nasep hong guan hi cih pen i phawk ding kisam masa hi. Tua ahih manin ei tawh kituak nasem hong guan cih i phawk khit ciangin Pasian sapna na ngah leh nang lam panin kipiakkhiat ding le mite tungah hehpihna na neih ding a kisam hi. Topa Jesu in hong sap ciangin ama lam pan a tuam vilvel in ah nasep hong guan nuam hi. Peter in nungzuipite makai dingin Pasian a sap hi. James in Jesu min tawh sihna a thuak masa pen dingin ah Pasian a sap hi. Pasian eite hong sap ciangin bangci ding cih aman telsa in a neih ahih manin ah eite hehpihna le kipiakkhiat ding a kisam penpen hi ci-in ah phawk ni. Cardinal Newman in bang gen hiam cih leh, Pasian in ama ading kei hong piangsak a, ka sep ding a tuam vilvel in gelkholhsa in hong koihsak hi. Amah in ka sep ding ama gelkholhsa khat midangte tung ka pia tuan kei hi. Pasian na ka sem hi. Tua in Pasian in a tuam vilvel in kei sep dinga hong piak hi ci-in ah Cardinal Newman in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah Pasian nang thugen ding sap leh Pasian thugen ding a tuamin nang ading hong piak hi a, piakkhiatna tawh Pasian nasem ding nang hong sap leh piakkhiatna nang sep ding hi a, thungetna tawh Pasian nasem ding a sap leh thungetna tawh Pasian na i sem ding hi. Siampi dingin hong sap leh Pasian in nang pen nang ading hong sap hi a, midangte a sam hi tuan lo hi. Nungak siangtho ding hong sap leh nang pen a nungak siangtho ding hong sap hi a, midangte a sam hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah tua nasep pen nang ading nasep ahi, nasep ding hong sap ahih manin nang sep ding, nang kipiakkhiat ding, nang hehpih ding a kisam hi pah hi. Viktor Frankl in bang gen hiam cih leh, Nazi galkapte in ka innkuan hong susia hi. Amaute in mi tampi thatin amau ngaihsutna bangin nungtate ahi uh hi ci hi. Ei ngaihsutna bangin nungta lo zaw in Pasian sapna, Pasian ngaihsutna, Pasian geelna bangin ah i nuntak ding hong genna hi. Singteh keu khat hong kiat ciangin huih in a puak nopna munah a puak hi a, tua singteh keu a tut nading mun ama vaihawm theih ahi kei hi. Tua mah bangin i nuntakna eima telsiang zawh ahi kei a, mailamah bangci ding cih zong eima khut sungah om lo hi. Nineveh mite le Assyria mite in Israel mite tungah nakpi takin nawngkaina pia ahih manin ah Jonah in hih zahtakin a gilo mite mawhna Pasian a maisak pen thuman lo hi ci-in ah ngaihsun kha hi. Ahi zongin kisikkikna thu a hilh dingin Pasian in midang sawl lo-in ah Jonah mah sawl hi. Amah in Nineveh khua lamah pai loin a kilehngat lam ahi Spain gam khanglam a om Tarsus khua lamah a zuan tembaw hong zui hi. Pasian in Jonah tungah a gensa thupiak thu pia kik hi. Jonah in ut lo zungzungpi mahin Pasian sawlna hong mangsam hi. Ahi hangin Jonah in a lungsim sungah a ngaihsut sim khat nei kawmin paise hi. Tua in Nineveh mite kisik kik kei hen la, Pasian a khuapi uh susia takpi le ut hi. Bang hang hiam cih leh Nineveh mite kisik kik kei uh leh Jonah a lian 3 a neu 4na sungah ni 40 khit ciangin Pasian in khuapi susia ding hi cih Jonah in thei khin hi. Amaute mawhna Pasian in a maisak ding kigingkholsa in om hi cih thu gen nuam vet lo. Ama utdan bang hileh Pasian thupiak pen gen loin Nineveh mi khempeuh si khin leh deih simsim hi. Pasian in Nineveh mite mawhna a maisak tak ciangin Jonah ngaihsutna tawh hong kilehbulh ahih manin ah lungnuam het loin Pasian phunsan hi. Pasian in Jonah taigawpin Nineveh mite zong a itna, a hehpihna theisak hi. Pasian in amaute zong ka tate hi ci-in ah hehpih hi. Tuucing om lo tuute a muh ciangin Topa'n hehpihhuai a sak mah bangin Pasian in Jonah hehpih a, Nineveh mite zong hehpih hi. Tua ahih manin ah eite zong mite tungah hehpihna i neih ding, Pasian eite zong hehpih hi cih i phawk ding Topa in hong deih hi. Jonah in Pasian sawlna pen vangikpua bangin ngaihsun kha hi. Tua bang ngaihsun ahih manin Pasian in ama sangin a hoihzaw, a thumangzaw mi khat sawl thei lel hi. Tua banah Jonah tungah Pasian in hehpihna nei lo hileh a tawntungin Pasian tawh kikhen ding a kilawm mipa hi. Ahi zong Pasian in Jonah hehpih a, Nineveh mite zong hehpih hi. Tuucing om lo tuute zong hehpih hi. Mi Siangtho Teresa of Avila in a sisterte kiangah bang thu gen hiam cih leh, sisterte aw, inn sungah gutapa om khin a, ahi zongin kongkhakte khakbit in ah zan in ihmu hiciatte tawh na kibang kei un ci hi. Inn sungah, i lungtang sungah, i nuntakna sungah tua gutapa om khin a, ahi zongin eite lungmuanna pen i neih loh ding. Gutapa hi lo zaw in Jesu i neih ciang bekin ah lungmuanna kinei thei pan hi cih i phawk ding tuni Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Eite khat le khat a kihehpih, ei mahmah zong Pasian hong hehpih hi cih Lai Siangtho in hong hilh hi cih thu phawkin khat le khat kihanthawnin, khat le khat tha kipia in, khat le khat thu kingetsakin i om kimciat theih nadingin ah i biak Topa Pasian in ah thupha hong pia kimciat ta hen.